Ngéda i gwiiha. Ngim ngéda i bé le gwiiha bi mpam mut ngandak i ngéda ba mbép nye tole i ngéda a nson njonok. Bôt ba kôba ba bé lôôs bé mabii i ngéda ngéda i gwiiha. Inyule mam ma niñ ma nene yubda, mam ma niñ ma nhélés bo. Jon bôt ba kôba ba bé témb yak Hilôlômbi inyu i yi le ba yé bihégél gwé. Hala a bé boñ bo le ba sélés baboña bap inyu i bana yi. I ngéda malép ma mal pam mut i mis, malép mana ma mboñ nye le a nla tehe inyule nduru yon i nti mut yi. Jon masoohe ma, masoohe ma mut a ñee ma nhôla nye i kônde bana bañga hémle. A nyi le i ngéda a njôp i ndap Hilôlômbi, i ndap ini i unda nye le Hilôlômbi a yé mpubi. Jon bôt ba kôba ba bé bégés mambén ma Hilôlômbi.